Vlogmas, day one. First day a Christmas. Give mi unu hand. Vlogmas, day two. We love Christmas, but what about you? Day three. We a go turn it up full. Just watch di parade. Vlogmas, day four. Put yuh hand inna di air if you is not a whore. Put down yuh hand, Abby. What yuh? Yuh know a joke mi a mek. It is too disgusting, man. Go so. Sure. Vlogmas, day five. Hit di like button if yuh love off di vibes. Yeah, gyal. Cock it up, gyal. Yeah, gyal. Woi. Vlogmas. Day six. We know we look fucked up, but we can fix. Vlogmas. Day seven. Do good inna life if yuh waan go a heaven. Vlogmas. Day eight, turn on di bed if yuh don't waan be late. Vlogmas. Day 10. AC gang, back at it again. Vlogmas. Day 11, if yuh don't know who dis, a mi son Seven. Vlogmas. Day 12, if yuh mek it dis far, big up unu self. Big up unu self, big up unu self. Big up, hey, hey, hey. Vlogmas. Day 13. Hit di like button if yuh know yuh heart clean. Eh, my heart clean. My own clean too. Vlogmas, day 14. We a gi yuh content never before seen. Abi, I hear something over there. Vlogmas. Day 15. Abi, what? Yuh look green. Get up. And go wash yuhself and bathe yuhself. Nasty. Move, move. Vlogmas, day 16. Hey, yuh mouth stink, somebody give Listerine. Yuh bright, yuh mouth cyaan stink so. A true yuh talk, yuh know. I know. Bombard. Vlogmas, day 17. Health, strength, long life we wishing. Vlogmas, day 19, meet Cancer King and Scorpio Queen. Get it. Inna it. Show it. In there, in there, in there. Vlogmas, day 20. We a put in di work. So share and help we. Vlogmas, day 21. Can't come out how much mi nuh like yuh carry on. Vlogmas. Day 22. We love Christmas, but what about you? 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 Not you. What about you? What? Hey, hey. Vlogmas. Day 23. Two more days, Lord God, we happy. Vlogmas, day 24. Merry Christmas when it comes. We wish you many more. Yeah, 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 you know what? People, I will tell them, I'll be honest, we don't move capo. No more. Yuh see? Di day when No, no, we have to tell him. Yes, when time we stop di Vlogmas, like, seh we stop at day three. Yeah. A capo fault. Why capo fault? When capo mess up. Why capo fault? Anyway, here we nah stop di Vlogmas. We a go do all of it. We a go try our best, mek it to di 25th day of Christmas. Yeah, guys, so if unu know, unu know seh Vlogmas haffi go from 1 to 25, yeah. So. Yeah, so here, guys. As mi seh. Mi a go need unu help. If unu nuh see, so we a post di next day, unu know seh a it dat. Yeah, look at scapegoat. Mi a waan do it, yuh know, mi a waan do it. Vlogmas! Day 25. Finally, Christmas Day has arrived! Guys, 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 right there, right there, right there, guys, we waan tell unu thank you very much. For everybody. Unu stay wid we, most a unu stay wid we from Vlogmas 1 to Vlogmas 25. Right through, right through, unu really stay wid we right through, we nah lie. No, mi love. We love it. Guys, we really appreciate unu right deh so. Yeah, man. Right deh so, guys. So, unu know some a unu enjoy di vlog dem. Yeah. And unu enjoy, I hope maybe next time, if we attempt fi do Vlogmas, unu enjoy next time. Yeah. But we don't know when unu enjoy di vlog dem, now, so we kill up ourselves. Yeah. We kill up ourselves right through. So we just a tell unu happy Christmas from Merry Christmas. Gang. Merry Christmas. You hear somebody say happy man? Happy what? What? Merry Christmas, guys. Yeah. And a happy new year when it forward. Yeah, happy new year when it forward. So thank you to everyone who watch our videos. The 25 Vlogmas thing we do, it was like, People, it was a stress and all, but we had to pull through for you guys because that's what we do. When we start something, we have to try and finish it. No matter how much we tired or so I stress right out, 'cause people stress mi right out, and enough time I give up on this shit. And unu will enjoy, 'cause unu comments dem, we watch comments dem, and unu seh, "We want more, we want more," you know? So that help push we, because trust mi, enough time I give up, 'cause dirty Capo. But we deh same way I do it and we actually enjoy it in a way. Yeah. Yeah, did nice. But guys, enough work. Mi nah hide and seh it was a lot of work, but that we sign up for. So mi, inna di spirit of new year we a come, wish unu di best as it, and thank you so much for supporting the channel for the last month and the last year and the last 2 years, the last 3 years. Yeah. I hope seh next year we unu same way, stronger, better, support the same way, you know? Yeah. Yeah. So, I this, but we just jump in at the original video right now. Yeah, let's go. Oh yeah, jump left or right? Mi a flip right through what? Flip on the step, alright, don't break your neck. Alright. Ready. Mi a go flip on the step, don't break my neck. Don't miss your step and don't break your neck. Right through. Yeah. Your floor wet? Yeah, girl. So, right through. Yeah, girl. Flip now, right through. Yeah, but flip. No, to a flip. Mi nah flip, mi nah flip on nothing. Go flip. Daba ya, daba ya. Yeah, mi love Abby Joseph fart. You love Abby Joseph? Walk side. Fuck lad, take it right down. So guys, yeah, but this is my one. Remember people mi borrow from. You reckon like a your own though? A people mi borrow from. You know, one thing mi a hot girl, a people clothes. Good man. A people clothes right through. Too good too. So before dem come down, mi a seh mi inna dem clothes, mi a talk a people clothes. Yeah, so we do it over here so. No, I don't, so mi do it. At first mi a do this. You know how long mi nuh do this? Oh yeah, cut up man clothes and take picture pon internet. Pretty picture deh. Yeah, you know. We not gonna jump in on the vlog now. Right, so, right, so. So what? What's up, AC gang? We do all the good girl happy there. Right, so, right, so, right, so, right, so, people. We excited, we excited, good girl, excited, good girl, excited. Right through, right through. Yeah, guys, so right about now, we a run go Mega Mart, you know, 'cause mi nuh stay too long wake up, you know. Even though mi wake up and seh, "Lord God, I'm gonna take back a sleep." But dirty sister come and seh, "Happy, but just come up, man, come, come and Mega Mart with me," and so. So I just seh we a go now, Capo deh a get ready as usual, him ever late. Yeah, guys, mi sister soon start cuss, "Lord God, mi hear the car, mi hear the car." Yeah, guys, so mi feel Christmas and people today a seven first Christmas, and I'm not even, him wanna start back off of people, but you know, mi soon go fi him also, but we a go head to Mega Mart right now. So if you're new, please to subscribe. Run go over to Comedy Channel, Abby and Kevin Comedy TV. Run go over to Abby's one, this other good girl also. I run go over to Capo's TV, right over there, so the dirty boy with him, Capo. Yeah, guys, I remember follow up on the gram right down there, so. Right down there, so, right down there, so. Yeah, so, mi a go go on there, so. As you can see, the bed, the bed color nuh change. Mi nuh spread the sheet on it, you know, 'cause a the color weh deh pon the curtain right now, and I make a piece supposed to go up on the bed, so. Yeah, we a go show back. Capo, you have nothing fi seh to the camera right now? Merry Christmas and a Happy New Year when it forward, people. Big up yourself. Yeah, guys, big up yourself. Merry Christmas to everybody. And people, oh my God. Unu can't believe so we actually make it to the 25 days of Christmas. Mi happy nuh blow wow. I feel like I deserve something. No, man, mi deserve the 100,000 subscribers. Please, unu subscribe, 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 and share we. Share we, man. Look, we did it. We actually did it. Yeah, guys, so we're headed to Mega Mart now, so stay tuned. Guys, we just reaching a Mega Mart and so people, I don't know why mi come pon the road and that one a talk mi fi come pon the road, but she deh. One over there, so I'm not head and talk, shit a kill me. Right through. Guys, so today a Christmas morning, and mi a tell you, inna Mega Mart is so empty. You see, yesterday, everywhere pack up, 'cause I don't know that a Grand Market night, you know, guys. Everybody all up a place a shopping up, people. But right now, the place, look there. Watch it. Empty like, wow, guys. Like, Everybody deh a dem yard right now a look bout dinner, and wi deh pon di road a buy things same way. Slackness, people, but I fi gwaan do it same way, don't it? Yeah. Guys, yeah, wi a cash it also, yuh know. And di people dem, look, yuh know, a pay black pocket there. Wi wanna owe all of this a paper. I don't understand. Really put that up on my tongue. Aye, yo. So guys, mi a run go Portmore right now, go look fi mi mother and give her a gift and thief some food and then come back. 'Cause last year Christmas, mi have to go over there, people. But this year, because I just put this big dinner, mi seh dat nah miss mi, nah miss mi, guys. So wi seh I go shell di food. Yeah, but when yuh go over there, just know seh yuh haffi come back over ASAP. Yeah, come back on time. Supposed to vlog. Yes, so alright, guys, mi a go finish clean that here. Wait fi yuh. Look cute, just say, man. People, mi a go link unu up on di road or reach a Portmore. So forward. So guys, mi just reach over Portmore now. Mi just come back and tell yuh seh mi nuh reach nowhere nearby. Mi tell dem actually still Half Way Tree. But mi reach inna di scheme now still. I approach her house in a few seconds. Yeah, guys, sun hot like, okay, sun a kill mi, people. Sun a kill mi. Little back 6 o'clock. Yeah, I be there. Deh pon I look, dem all a dem a cook big dinner. About a million people up there. Everything yuh want special, special this and special that. That's how life go. Boy! Boy, yuh nuh take bus. It's a minute, I walk come. Action people see good bus here. Yeah. I'm trying to organize everything. And I just two little changes, yuh know, nothing major, nothing major. And mi son deh right here, so him a rush everybody. So everybody nuh blow up, people. Right through. Mommy give mi brother that gift here. Think a pencil him a get, seh never appreciate di pencil at first. Then him see di watch, him seh, "What? Trouble." Chef Papi star, yeah? Mi ugly cousin Jada. I'm not ugly. My next one, ugly Chantal. I'm a grandmother pon my mother's side. I am more cuter than you are. I dirty right, but that ugly cousin. What is that? Catch mi, yuh know, something catch mi, yeah. Watch your video, mi, yeah, ugly no more. So this are the curry chicken. Yuh see chicken deh so? Awa. Curry mutton. Dem, but they ask, they give mi a talk foolish pon camera. Oh, that look sexy, man, Liza. My chef cousin wants so right through, right through. Present. Oh my God. Unu get full gift already. So that's our present. Thank you. Merry Christmas. Shall I open it? No, Christmas morning, man, yuh can open it. And then now, people, this is for Rachel, yuh know. The girl weh never have no motivation fi give Abby nothing, Abby actually got her this. Russia, I'm sorry, but never get nothing. Next time, I buy that for she. So, that's a fair gift. I am special. So why not? And you didn't say thank you. So tell Abby thanks. I didn't make her nothing. Thank you, Abby. Oh. Speaker? A speaker I can use to play music. Yeah, ready upon it too. Oh my God. Yeah, man. Roshan, I look for one gift in Roshan, never, mi feel bad right now, 'cause mi nuh get nothing from little brother. Yeah, Roshan, oh, you could have get me some PS4. Yuh see why mi can't buy nothing? At least mommy give yuh a gift still, so yuh make him watch dem. Can't seh mi get nothing. Go here now, see deh? Yuh get cake and food and everything and cereal and dem ting deh. Next time yuh see mi, mi deh probably yard. Abby did buy a nice little outfit to wear, but she can't find it, guys. So look pon her over deh so. Guys, the clothes totally disappear. Like, look pon her. We can't believe she can't find it, guys. We don't understand. You buy something, you wash it and put it down, and now on the day when you want it, which is like couple days. She a feed her face, guys, but she don't know what she a wear. So that's the thing what she a wear. Little black something. Hey. Thank you. Yuh want put the present for me? That's what a whole heap of bag. No, come to the camera. Understand? I'm not drunk. Come back, you can't go live. Come on, start the video, yeah, lady. People, ask your cyaan do this in your own face. Some people come here, come here. Oh boy. Unu good gyal get card. I wonder if unu a seh, "Rachu, Rachu." You know seh card in there. Eh? Oh, you know seh card in there. It feel like a card. Okay. Like a card. Why she a go put it in the box? Yeah. I'm a dirty sister, the one weh ever inna the same night here, so. Yeah, she. She give me, she give me. Money in there? I wouldn't mind. Money in there now. What the hell? Appreciate it, 'cause everybody get money now for them. I guess tonight I know my lucky day. No money? Then she expect mi fi read this without money. You have to read it. I read it, you know. Look at long. Come here. Next one. The gift. Gift. You get no. How kind of this? A Monopoly. Kind of box I look good, you know. We didn't even want tear, but I forget tear. Yeah, well, tear, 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 oh, yeah. What? See what they are? I want get what? No things. What is? What things? The right thing I'm gonna need for true. Bathroom things, right so, right so. Look here, bathroom things. Audience. We have a live audience over there so. Audience, audience. Yeah. Shower curtain. Right so, right so. Right so, right so. Yeah. So she give Capo a gift now. But no, so this feel like. Stop shake that man, you broke it. Feel like a bottle. I want bottle inna the big box there. Tell her. Yeah, but mi can't get it. Well, man. Why you never give me the bottle? 'Cause you have 1 million bottle in your house. We have bottle. Thank you. This gonna look kinda feminine still. Eh? But nice. Well, I know. Hey, hey, she said the bottle there. See the tag here. You could take a prize and fight. What? No, no, I want the bottle there, sir. Why the bottle there? You can put tea in it, you can just see a hot and you put it. Oh, on the bottle there. Can we get good things? So what I gonna do? What I gonna do? I show them the place that we don't know about, 'cause them already know about the Yes, mi a go share with them one by Abby. Yeah, go ahead. Well, you can please pull seven presents. Oh, seven. I'm gonna pull my son present after this. They know about me, like, you know, and auntie buy that, so. Yeah, but she said she want pull it, but mi tell her seh if she pull it, she come on camera. Right, you, right, you. Alright, guys. Yeah, but wait. What is that on the floor? The cover. Oh. You want to pull it yourself? Yeah, I go, I want to myself. I want. I feel like aggressive. No, we can't wait. There you go. You know, like, when I tell you about people like that, come on, what is cool? Alright, guys, now for the big reveal. Wow! What is it? Again. Why mi a get mi a own thing? That nice, really nice, really nice. Thank you, thank you. Come on, people, man, people, man. Right, true, right, true. Yeah. Yeah, guys, happy present, yeah? It's really nice. Alright, 1 o'clock, all this now. Yeah, 10 presents. Yeah, she better for me. Good girl, that's right, true, right, true. All this now. I'll be at this. Oh! Big it up, Papa should big it up. That's really nice. You know what? The day before we buy this, hear me? Okay, but follow me inna the photo store, 'cause Jody call me. Jody call me. She's tricky. And I never want to go there. I never want to go there alone. I went down the next day, I said, "Oh, I can't do this." And I said, "Come up here, good girl, I drive." And so, actually get the drive. Yeah. Yeah, right. So, come on, anyway, see. Hey, so we do this, huh? We cut out and crop out and so. How will you do all of this? We do it for the same day we print it. Yeah, so what you go trim? When they call me, mi did deh at the place weh put it. Thank you so much. I know. As much as mi dirty, mi have likkle use. Rachu, rachu! Yeah. Actually, I feel glad to meet you. You want to hear my show one picture, but mi go put it up in a frame, I like it. Which picture? Picture with son of brothers and I grab. Abi? How you feel? Dirty camera? Feel good, man. Mi can't talk. It be the cramp up. Mi can't even laugh. I say, mi put, When we put everybody who attended your picture thingy thingy. Yeah. Your mother, your so, me, your granny, your auntie, you, you. Right, true? Love it, man. It look good. Man, know. It look really good. Yeah, your gift stop my gift. Touch it. But my gift dem always stop your gift. Look good. Can you please put seven gift now? Oh, my son gift, my son gift. I'm still in shock. Alright, guys, I'm try to relax now. Now a seven time. Seven. Wrap it good too. Go ahead. So guys, we a go pull seven gift. When my auntie buy fi man, so 7:30, no, but we can't pull seven gift if seven is not here. Seven, one of this. Right, that's a seven, right, that's a. My baby. My baby, seven. Seven. Seven get gift, you know. So guys, basically it's a bed for seven. Aww. From seven's aunt. Seven a live long. Right, true, right, true. Well done, good. Go in bed, boy. Yeah. Yeah. Watch out. Oh, God. Seven roll, man. I feel one man. Seven, yeah, baby. See that thing? Yeah, seven, seven. I can't wait to show. Yes, thank auntie. Auntie, thank you. That's it. Yeah. Bye-bye, bye-bye. Don't touch the bed. No, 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 bye, bye, bye. No, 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 bye, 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 bye. Yes, my baby. Right, right. So guys, this is the end of the video. This is the end of Vlogmas. Like, yeah. Vlogmas overall, guys, 25th day of December. Talk to people. Look how long good girl and dirty kept all out for. Jah know, star. 25 days of vlogging. Never easy. Never nice, never nice, but we pull through. So, we want to hit the like button, subscribe if you don't know, you know. Yeah, subscribe. Right, true, right, true. We want to feel like, yo, man, like, it was a challenge, guys, but it deh reach the end. And as mi tell you, I be stress, never stress me out, right? I be stress me out like same way too. Long time. But we enjoy it same way, people. It's nice. We never enjoy. Never enjoy. No, not at all. Couldn't bother with the stress. Oh, yeah, my. Guys, like this. So, you know, until then. HC Gang is out.